Imiboniso yesiqendu seveki epheleleyo. Thatha ucacisele ngezinkomo zethu apha kwaXhosa. Asikwazi ukuthetha isiXhosa ncansi sizakwantu because sithetha ngamasiko akwantu. Naw zona zisebenza kakhulu ekubuyiseni abantu bekhaya. Lo muntu usetyenziswayo kulo mzi nasemngeniseni ehlole zasekhaya. Uyamkhupha ngaphandle kwekhaya. That is inkomo yakusasa laa nto kuthiwa ngumapheko sokudla. Iyaphekwa yonke. Akufuneki ushiyeke inyama eluhlaza iphekwe yophule evuthwe yaphekwe. Awuhambi notywala bomnye umzi kodwa kuye kokwenu. Ngoba xa ufika pha uphethe le nyama uvumbulula ezaa zakokwenu izinto zingakhange zenziwe. Kale ke ngothuke xa unikwa amathongo. Kanti unobangela uze nawe from kookhathe okanye koojolo okanye emathini. Wathatha laa nyama lamzi wagoda. Inkomo yokhapha bendikhe ndava uba ayixhelelwa, akunyanzelekanga uba ixhelelwe ebuhlanti. Bendikhe ndava abantu bethetha loo nto leyo. Okay, make siye. Kuthiwa ayithethi. Sizawuzama ukubonisa into apha. Sithi imiza ifana nowedlala kuphela. But ngokwazi kwam isintu asinawuthi utata lapha xa simkhapha simxhelele inkomo yakhe ngaphandle kwethanga. Fana simxhelele phaa ngaphakathi because abantu bakokwabalela uthula baphanga phakathi yasemveni kwemini Yokubuyisa. Yes. Leyokhapha besithe iwati ekuseni. Lena emva kwemini. Zama. Sithini amalungiselelo lwayo ahamba kanjani? Ithi le nkomo yasemveni kwemini. Le nkomo yasemveni kwemini ihamba nenkabi ebhokhwe. Iyatshayelelwa. Funeka kuhloniphiwa uziliwe inxityelwe imibhaco. 2 inehlamvu umkhathana ucacisele. Lo mntu lapha ekhayeni nalo uyintlanga ongutata walapha qho uyavuka kusasa ekuseni ngo-4 to 5 ayothetha pha uba siyanicela mani bathini, siyanicela mahlulu ngenxa yeemeko Uthethile wathi inkomo iyakwazi uzikhalela isangena pha ebuhlanti ikhale ingekahlatshwa. Ngoku ke xa yenze loo nto leyo akunyanzelekanga uba ikhale xa seyihlatshwa. ithi le nto ndithetha. Apho laa nto yoba kuthiwe inkomo ihlatywa ngumntu oyindoda. Ikhe yenzeka uba ihlatywe ngumafungwashe wekhaya. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina mzontsonto. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaphandle. Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga. Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedem. Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko. Khawukhangele. Nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudo sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Ngokokwam ukwazi ngesintu endisaziyo ayikhe yenzeke, ayivamanga, phofu zange ndayiva kuthiwa inkomo ehlatywa ngumafungwashe wekhaya. Ngoba kaloku siyavuma xa sisithi ewe lo mntu uyintombi apha ekhaya ungumntu ongutata xa sithetha inyani xa yethwasa ke ngoku noba kathwasanga ungumntu ongutata. Kodwa ekhayeni inkomo zange umzi wakhokhelwa ngumntu ongubani oyintombi yaloo mzi, ukhokhelwa ngubani? Utata. Kwenzekile uba ikhaya elo
ingalinayo umntana womfana. Tamam. Ingabikho asithi nomntana ngasekoyo wayengenayo. Tamam. Tamam. Ngeke umuntu uqalele Kodwa ikwazi ayigwamanga. Makasenze umzekelo. Sithi aba bantu bazalwe babathatha utata wabo nomama wabo bangamadoda. Lo angabi nayo inyanga. Aba babili babe nonyana, azamuduzwa kahle la. Babe nonyana ba. It means lo ngenanyana unayo inyanga because nawo abantakwabo banothatha lapho khona bahambe bohlabela abanye umntakwabo. Ithi ke ngilena. Laa nto ithi esintwini kubakho le nto kuthiwa yintlabi yekhaya ayibekwa mosayenkunzankomo kodwa iyayalela uba mfundi ke ngoku sichibile singamakhulu esibodwa siyilendlu kabani okanye sikorhadela siyilendlu karhadela sicela wena mfundi ozelwe yilaa nto zingalo nansi umntana wayo inkwenkwe ngoku sicela wena awusibambele umkhonto ke le ntwana ibe yindoda yoluphi yona inesilungu sokuphatha lo mkhonto funeke kulindiwe ke ngoku uzasihlabela kodwa uziphakamele andandibona ndibambe kakhe na ngoba kude izi-tendency ethi xa kuthethwayo athi umntu nintlabi mnekakhe andandizuzwa ngabafazi ndizuzwa ngentombi zasekhaya no ayoyakhe le nto eyaphi eyamathile yena ugcinisiwe ubanjisiwe le nto likhaya ngoba kutheni iyakwazi kuba kaloku uthi wena uyintlambi funeka kuqala ube msulwa entliziyweni uzile 1 2 okwesibini awukwazi ukuthetha ukhubeka apha uphume apho ukhubekile funeka uzilungise wena before uye phaa kulaa nkomo because bekwazi ungakhala kulaa nkomo ngesizathu sakho unyanzeleke ke ngoku amaphila athintana ngomkhonto kuthiwe bani sicela wena awuthatha umkhonto uthathise athathe umkhonto ahlaba ibe isizathu sithi sikuwa wena ntlabi mhlawumbi uphakamele eli khaya eli belikonyumile yabuhlungu okanye mhlawumbi uzile hayi ndizawubuya ngeveki zayo erhawutini ngolwesihlanu okanye ngolwesine phaa wenzani uyamosha phaa uzilapha akazuthi la madoda besithethe nawo avumele loo nto no akunika ipunishment yoba zijonge mfundi uyintoni ngoku uyindoda eyintoni eyintlabi yekhaya kamako akuzile ngekhaya kwenziwa ntoni ingakabuzile wona hlobo lemfam kuthiwe kuthile kuthiwe yini ungene kwenziwa kanjani noko ke kwinkomo yasemzantsi ifuna abantu kuqala babe moyamnye babe moya phantsi uqala apho ke ngokuzila nigwangqulani le yakhe nithetha into enye evanayo nikwilevel enye ninonke then ke ngoku akho mntu uzawuthi mna hayi suka kusengomvulo namhlanje yilaa veki siqala ngayo ndiyahamba ndolala emathileni kuba yenyeni intombi okanye andotata yena mhlawumbi nomfana lapha hayi mna ndawuhamba ndiye phaa ozozakubuya kusasa awugqitha kule miphanga ayihambi njalo funeke sizilile apha sonke sintanganye silingene tamam emathazeni into no ungayenza loo nto yes ungayenza loo nto apha eyadini uba ungumntu okwaziyo ukuziphatha kodwa yonke laa nto leya kuzilunge kakuhle into enenkomo yasemveni kwemini yazibele tamam tamam nebho tamam I think ungasizela nje asithi okanye ngefayo abafundi beyake ngomdala abaqhubeka tamam nawe uthethele secela nyambe sesenza sikuyibenza naleniwa tamam ngabe khona ekhala kuba ebuya siyazi kanjani ba bayamkele
Uyabona ke ukunto ekhululayo kakhulu apha ekuzileni. Ingakumbi lo muntu uzawuphatha umsebenzi. Naba bantu basilayo. Xa kusilwa phaa batywala uqala buyahambe uyochaza komkhulu uba ngoku sizocela amanzi. La manzi ngawonto othile. Singamathile sigqibe ekubeni uba sizocela nangoku ezi nkomo sizizombini ngexesha elinye. That is le bhokhwe nale nkomo ngemini enye. Naw ke ngoku andikuyithethe komkhulu nakha amanzi nabuye buyakuxelela itywala lapha wathi uqalise bungabili ikhona ingxaki. Ininzi nanto uqaliseka napha ebhokhweni nasenkomeni icile. Kodwa ngayivamanga loo nto leyo ukuba kungabikho nomnye umntu wekhaya lapha ngaphakathi othongayo ayibone le nto uba kuthiwa mandinixelele sanuyenza ngeli hlobo zamako. Seke kajebele impendulo zimnaka ngokuqabuza lesisebenzi. Zamako. Yoba kuye inkomo ziyinkomo, umqomoti, Zamako. izingoti lokuyana kuqoqambene kuwo. Zamako. Kubekho nezisebenzi eziningi ngengubo. Zamako. Kuye kuthiwe kuyabhiyoza, bhiyoza ntoni? Ndithi kaloku igama lami lesixhosa elihamba bhiyoza. Zamako. Kuye kuthiwa kuthiwa Zamako. abantu abanento le. Zamako. Kanjalo naye kuye kuthiwa awulala ngalolimi. Makhe siyibeke kanje phecelezi xa lo mntu ebuyiswa ivinzi ngeniswa ngaphakathi. Usuppose uba sithi mhlawumbi uyaqalisa umsebenzi emveni kwemini masithi mhlawumbi from 12 andisemveni kwemini yoxesha uya ko-1 kungade kube mnyama. Kwenziwe laa nto igqitywe ungeniswa inkomo endlini. Emveni koba ingenisiwe inkomo endlini bana ke ngoku yonke enye into eza kwenziwa apha into besilindele thina xa ndigqiba utyisa oonyama zethu ndizawuza nebhekile yomqombothi ndiyaswama mosingelaa xesha niswame ngalaa bhotiboli. Kodwa kwixesha eselikhona kuba khona le bhati ibomvu nale mhlophe asiyali ke loo nto because suba isengolelo khaya then ke ngoku kungene ngaphakathi. Ithi ke ngoku ekufanele into yobana ushiyeka amakhaya phaa alale kulaa ndlu odwa nanento yandivana ke ngoku ukwenzela zoniwa ntoni ezi zinto ezizi-blessing nananziwanto zizanibekela njani yabo amanye amathamsanqa then ke ngoku siqalise kusasa sikhuphe inkomo ibe phaa. Singathi ke ngoku emveni koba kokukhulu kwenziwa sizikhuphe zonke ezi zinto ezibubunewunewu zekomi ke ngoku. That is oomathini ke ngoku oomatyukutyuku ke ngoku yabona oomabrandi. Kodwa bezibalulekile ngoku ibiyintoni ibilapha kulo mqomo esilayo bashwama abantu because inkomo yokunyanga le inkomo yokuphilisa ikhaya abantu bekhaya. Zamako. Zamako. Kubalulekile ke yoba kuthiwe laa nkomo yokukhathalele yobuyisa sesithetha ngayo. Zamako. Nayo iphela ngalaa mini, ityiwa ngalaa mini, nayo akufunekanga iphumile eyadini. Zamako ndawuthanda umbuzo wakho. Masithi ke ngoku le nkomo ekabani eyojola eyobuyisa lo tata wojola. It means le nkomo ayiphumi eyojola. Kodwa le nkomo iwe namhlanje masithi ngolesihlanu nale bhokhwe masizidibane sithi ke ngozidityanisiwe kuloo mzi ndiyaxhomekeka sidityaniswe ziwe namhlanje zilale zivuke kusasa sibe ziziphethe. Kubakho laa nto kuthiwa ngummiso wangeqawe asiyigqibi namhlanje. Laa nto kuthiwa ngummiso wenzelwa ntoni ummiso? Wenzela le nto kuthiwa kutshisa ithambo. Eli thambo lenkomo liyatshiswa. Kodwa ele lenkomo seyakusasa alihoyanga nohoya lona naziqokelelele ningamathini noba lidulwe phaa. Kodwa eli lona liyatshiswa ithambo. Litshiswa ngantoni ke ngoku? Ngalaa nyama kuthiwa ngummiso. Makhe sithi mhlawumbi bathe abantu balapha ummiso wethu thina izawuba ngumlenze nkomo. Othanda mlenze nkomo ummiso phaa emthonyameni
kophulwe kugqitywe kuthweni kufakwe intombi kwanti kophulwa kugqitywe kuthiwe ngoba abantu bakhutshwe ebuhlanti bakhutshwe ebuhlanti kungeniswa laa nyama yobekwa endlini eyani intengo eyangecawa sizawutshisa ngayo ithamba camakho iye iphele enikushiyeke lammiswa okanye abanye abantu babeke mhlawumbi umbili ndathi zimiphunga xhomekeke kwelo khaya ke leyo asikwazi uyikhontrola. hayi iyavakala omama balapha bathini banxiba njani bona because kuthe kunxiba imibhaco Camakho laa veki yonke masithi yiveki leyo mzimba camakho babhinqile lonke laa xesha banxibe imibhaco yonke laa veki yonke le veki yenkomo yakusasa aba bantu yasemveni kwemini yonke laa veki banxibile babhinqile ibhaco until de kuyotshiswa ithamba. iyafana naleya yokukhapha nakuyo bayabhinqa Ayifani leyo khapha ixhomekeke ekhayeni mandiphinde ndiyicacise ixhomekeke kwelo khaya uba abo bantu bayayibhinqela na kuba yona inkomo ukuzila ikhalile ingakhalanga iyatyiwa kodwa yona ebhinqelwayo yona enyanzelisileyo uba ibhinqelwe yile nkomo semveni kwemini ikhathwa ibhokhwe. That is why yona ufumanisa uba aba mama balapha bangabendi apha bathi ngelaa xesha kuzawuwiswa le nkomo bahambe bawutheza babuye xa bengene egeyithini basondela nje kancinci enkundleni lo mntu ngumfana walapha ebekile okanye ngutata ozawuba khona ahlabe ngomnqayi wakhe athathe ayobeka ngasebuhlanti athathe ayobeka ngasebuhlanti oko ade ayogqiba siqalise ufake intlombe siye phaa. That is why funeke betheni bebhinqile. aba bona siyathetha ke abantu babomama aba babotata bathathe iintombi zalapha banxiba njani bona That is all abakhwenyana. abakhwenyana aba Kaloku abakhwenyana asinayiforce into yanamhlanje. Xa ngumkhwenyana mosemzini ufanele uya ungumkhwenyana unxibe ngehlobo oqondayo uba ndifuneka ndicacile apha ndingumkhwenyana awunyanzelekanga uzinxibe zinto. Kodwa nayiphi na indoda xa kusenziwa umsebenzi omnye umzi sithi isimbi usuppose uba intsimbi yakho yasentloko uyayithwala. Ndathi uyandifana ubonakalisa into yoba kulaa mzi ndiyozimasa esahlwele saphaya kuba nam ndihamba nesam ndiyoncedisa. Camakho bathetha ngeentsimbi abanye abantu baye bazibaleka iintsimbi kaloku bathi iintsimbi ziyathetha Tamam. akununxiba nje iintsimbi kuba iintsimbi iyathetha iyodala uzibizela izinto ngokunxiba iintsimbi ezi ifana nam nonxibe ndiyintsimbi Tamam. fika uba le ntsimbi ithetha into ethile camakho. akufanelanga uba ndiyayinxiba abantu baye batsho bathi siyazoyika iintsimbi Kodwa ke ndifuna uthi ke mna Jona ndikucacisele kakuhle bathi bazoyika intsimbi kodwa kakuthiwa kuyiwe emgidini elonwabeni abazoyika intsimbi bayazinxiba bazifake nalapha endlebeni ke ngoku futhi bathokoze. Kutheni bengayoyiki loo ndawo? Ayibizi gula le nto kuyanyanzeleka uyinxibile because uzilele le nto uyizilileyo. Ugula kona umntu wesintu uzelwe nako ayosuleli mos intsimbi nobugqirha bosuleli yinto ozalwa nayo phi kokwenu. Camakho kusila bani ekadeni kwezi nkomo leyo khapha naleyo buyisa kusila amankazana ekhaya okanye kusila umama lo ekhaya ithi le nto masiqiniseke kuleyo buyisa kusilo oomama balapha ngabo abaphathela mphala. Ayinangxaki ke mhlawumbi udade bawo nakwintombi zalapha zingawuphatha ke laa mphanda awunangxaki kodwa ngokomthetho ngokwesintu fana kusila abantu bangabendi balapha kuzo zombini kanye kulena yokhapha kuleyo buyisa leyo khapha nakuleyo khapha ithi kaloku leyo khapha obutywala buthi zibenziwe ibe from 6 months ubheka phezulu kuminyaka mhlawumbi 30 years isilelwe ke ngoku. Ixhomekekile ke uba banganxiba isintu imibhaco okanye ube ekhaya kuthiwa hayi noba ninxibanga because yinkomo yokuzila le
ayinxityelwa mandiyibeke mhlawumbi phecelezi poqo. Iyavakala. Iyavakala ke Hlatelo. Kule nto ke yentshayelelo. Mama. Intshayelelo yenzeka xa inkomo xa kubuyiswa sekukade. Nokuba nokubuyisa inyanga elandelayo akho akunyanzelekanga uba Okay. intshayelelo. Ndiyawuthanda ke umbuzo wakho. Ithi le nto awunyanzelekanga xa usithi wena umzekelo mhlawumbi usuleko lenyanga lo inyanga elandelayo kufike kokuqala ndiyambuyisa uqala umzilele kuqala makhe siqale siyiqala apho futhi uthi kule nyanga izayo ndiyamzilela umzilele into ndiyamkhapha inkomo kusasa siphinde sibuye uthi ingekapheli laa nyanga mhlawumbi after 2 weeks uthi ndiyambuyisa yadwa ithi le nto uyakwazi uyenza loo nto ingabikho ibhokhwe kodwa xa ubuyisa umntu wakokwenu yiba nayo le nto abebhokhwe itshayelelayo ngoba kutheni uyakwazi uthi wena ndizuba nayo la nkabebhokhwe kanti aba bantu baphaya bona eyona nto ibalulekile kubo yile bhokhwe entshayelela ungekafiki enkomeni suke ingakhali inkomo. Thatha le bhokhwe utshayelele uthi ke ungagqiba utshayela uthi ke unantsi le nkomo. Iyavakala. Tamam. Kukhe kuthiwe ke Hlatelo umuntu inkomo ingakhali. Tamam. Kuthiwe ayikhalanga le nkomo xa qalekile ayikhalanga laa nkomo kuthiwa iyatyiwa then kuphinde kufuneke inkomo kanye kuye kuthiwe iyathethelwa ayikhalanga inkomo siyacelana. Okay, siphinde sizahlulele kakhe ndawuva nombuzo wakho. Ithi le nkomo uba inkomo kusasa siyakukhapha siyakuzilela ikhali lingakhalanga iyatyiwa. Nawe inkomo yasemveni kwemini xa ingakhalanga iyayekwa nihambe nithathe intonga. Ndibuze uthengile nihambe nithathe intonga. Ithi le nkomo xa iphuma phaa ehlane ingeniswe endlini. Ngokhadelo bandixelela ke Mandlambe kanye Buzwe ixhomeke ngokwezolali musi zohlukana uba ngumzekelo mna ndiseMandlambeni ndithi uba ndenza inkomo apha endlini ndithi ndingurhadebe ndiyacela ke Mandlambe ngoku siyigqibile yonke into ndicela ukhupha inkomo yam ndiyingenise endlini ndingurhadebe. Ndakugqiba ndihlale phantsi azaphendula ke ngokuMandlambe cama urhadebe sivile sizawuhamba emveni kwakho akakwazi uphakama phaa aphume inkomo yam ingekaphumi kuthi bafana nantya phuma amahlaphu angene endlini ulandela ibhokhwe ukulandela inkomo. Uyayibona? Naw make sithi ke nguwayikhalanga ingeniso zonke izinto ndifuna ukukhawulela le nto siye kule nto yomthatha ntonga ingeniso gqitha bazawuhlala abantu bangaphandle kwethanga uthi ke ndilinda bangaphandle ubakhuphele ke ngoku izinto zabo ngathi zezibhekile zabo zotywala zidibene nebrantshi basele bagqibe kodwa before bagoduke umzi wendoda udele abasuke baphume ngegeyithi bayahamba bayothatha iintonga ezindlini ngoba ngeli xesha bekufakwa ihlombe bebelapha endlini bazishiya apha iintonga beziphethe ibingumkhonto nomncane xa kuphela bathi ke ngoku hayi ke ngoku size ke ngoku sizojonga inkomeni ihleli kakuhle na ekubezi ke ngoku bazothatha iintonga zabo bazogoduka wena ke sokhaya ke ngoku uthi hayi ke sivile baphume bazawulinda ngasebuhlane ukhe ibhekile uye nabo uthi nansi inkomo yomhle uyayikhatha ke seyiyahonjiswa ngoku ngezibhodini ibela that is why ke ngoku laa nkomo yasemveni kwemini xa ingakhalanga inyanzelekile ikhaya lithathe intonga liyova kutheni ingakhalanga. Mhlawumbi lityala makesithi umzekelo mhlawumbi ityala elingaphambili lingazange lenziwe ndizama nje ukubonisa nithathe intonga ke ngoku nithini aniyityi mos ingakhalanga asiyibeke ngaphandle phecelezi niyovumisa. Nabo Chama. kuyovunyiswa kuchazwe into yoba lityala kadadabawo Camaka lizobuya ngonyaka ngomntu apha endlini. camaka Niyaqala kwenzelwe utamkhulu katamkhulu. camaka Umbuzo endinawo laa nkomo ke kuzothiwa ntoni yona? nankomo ithi ke ngoku lo mntu yaxhomekeka
lo muntu benika uyandithi mina benofuna ulwazi uba itheni ingakhali inkomo yanivumisela andixelela hayi man eli tyala lityala kabani ngubani lo ngumntu othile kweli khaya lofana wenzelwa inkomo oqala engekenzelwa lo athi ke ngoku into maniyenze ukwenzela ningabi na waste hambani nifike pha nithethe nifake intonga nithi ke ngoku bani ke ngoku wena besikwenzela umsebenzi sicela ume ecaleni ngaphandle siza kwenzela ubani ngoku bani ke ngoku nje make ngobe singayazi thina singabantwana beli khaya sicela uzungasiphoxi nifike pha nizahlala ibhuku ekhaya hlala inkomo ekhaya because lowa uyakwazi into yoba aqumbele into encinci mhlawumbe bevele make senze umzekelo ngasithi mhlawumbi lo mntu uzele lo nyana wasweleka kamenzela athi mna ndikholiwe mhlawumbi okanye ndisinisiwe andifuni ke singene kakhulu loo ndawo dini yaqona lo nyana lo nyana uzele abantwana avele apha kubo uthunywe ngaba bangentla yiya ke mfondini hayi ndifuna le nkomo kanti le nkomo ayifunwa nguye ifunwa ngulo tata wakhe yenzeka ngokuqabephi ke ngoku ngulo tata wakhe before kwenzela yena it means yakhweletha lo ukhweletha ningabuya ngaye lo ebephangele ebefuyile ebengafuyanga enebhoka kelayo kodwa ndiza kumenzela kodwa umbuzo wami uthi bakhetha njani abantu uba mandiyokhalaza phaa avuyile tamam lo ndiyekele yami intombi ndiyekele tamam ithi ke lena abantu abekhayeni abafani uhlukahlukene ndifuna uzama uyibeka kahle soze uthi umzekelo ngoni iphilayo ke ngoni ifamily general ifamily anifani mose bazalini but abazali bayazi uba niyafana naw ke ngolami kaseyilela ukuthula yayazi laa mntu mhlawumbi lakhokho into yoba okay xa ndifike phaa umajola avuyile ndifike ndithethe phaa kuye ebusuku uyavuka abalisele apha endlini andathi uyandivanana ayibalisi it means ukhangele umntu onentliziyo entle anothi xa ethetha kuye akhawuleze amsabele andanoba uyandivana ke ngoku camako kodwa ke ayiyoncancam le kuba nango kuziwa ku-avile camako uyekwa lo unemali ayingodade ka-avuyile masithi ngumkhulu ukude mhlawumbi asithi ngumntu nomntakwabo njani ndifuna ukuva kakho umbuzo wam nomajola okay asithi ndim uziwa kum kodwa nangu ndibeka njani ukhazi wam utatakhe lowa ufuna ukwenzela akafuni kumntanakhe ithi lena ufuna uphinde ucacisele kahle isinodat akayanga kumntanakhe unkqonkqozile wambona into yoba kandikhathalelanga so ndizawuze ndithuze lo mntu uzawukwazi uthetha le nto isiwe phaa kulaa mntana camaka isihlwele sifuna umntu othobekileyo awukwazi uba nesihlwele esihle ungathobekanga funa umntu onomoya phantsi asithi awuzukhubeka kuba wena mhlawumbi unesihlwele okanye uludufu uzawukhubeka kodwa sikhale sikhethe lo mntu unomoya ophantsi ma ndizawufikela kubani na kwelaa khaya mna camako kule ndaba ke yebhokhwe ziba mhlawumbi ezi bhokhwe zentshayelelo okanye bendrama ithi ke lena ndiyakholwa ke mna umntu obuzayo ndawuthanda umbuzo wam mna bendingasoze ndithi xa ndisenza umsebenzi olapha ekhaya wobuyisa umntu because laa msebenzi ngumsebenzi othi ngena ngaphakathi zosincedisa ipha amathamzana nosipha imali nemisebenzi le sawucela kuyo asikwazi ucela ibhokhwe emnyama sifuneke sicela ibhokhwe emhlophe naw ke ngoku inqabile ibhokhwe emhlophe ufumane nebala but imhlophe inalo ibala it means laa nto kuthiwa ke ngoku ibala liyankqenkqezela kuthiwa siyifumane le bhokhwe emhlophe akusafikanga njengaphambili ngoku neenkunzi ezikhoyo ngozi-ethe-ethe siyankqenkqezela elibala besifuna iqaba emhlophe kodwa sifumene le ithi isetyenziswa camako asithi ke shadile xa sizoyivala ngoku
Kubakho sensilapha amantombi nabantu bayile nto mos ibebhaxa. Amantombi ekhaya. Amantombi ekhaya. Bebebhaxa naye. Kanye umuntu akaziphethe isiketi sakhe nje angiyazonxiba le nto iintsimbi zakhe. Kaloku xa uyintombi ekhaya awufanelanga uba uyanxiba, awungominda, awubhinqi kokwenu, yabo, awubhinqi kokwenu. Kodwa ke kwixesha eselikhoyo ngolehomo ndiyathanda abatata uba umbone sebhinqile ngoku, yabona. Kodwa kafanelanga ubhinqa because kukuba uyintombi yalapha, that is why engathwali yena. Ngoba iyakwazi kwenzeka, ndifuna ukubuyisela nje ureverse kancinci. Iyakwazi kwenzeka uthi naba abatata bawo wendini, masitsho intombi yalapha wendini, uqhela uthwala kwakho laa mzi wakho ondele kuwo. Ufika apho ulibala uthwale siyenkomeni, sifika inkomo ingakhali, kanti nguwe luthweleyo iqhiya ukokwenu apha. Andani uyandivana ke ngoku. Ithi ke ngoku awuthwali wena, awunxibi into, unxibala nje izinto zangokwenu eqhela uzinxiba. Kodwa sithi awunohamba ke xa ufuna uhamba, kodwa ungade unxibe ufane nabantu abangabendi. Ngoke ndinganxiba umbhaco wam. Awuzufana nalo. Awuzufana Camani. Igcebhezi yona ikube Ewe. kufutshane Ukokwenu noba lo myeni wakho njengala mbuzo ububuza abakhwenyana bafana umkhwenyana noba ngafika ufike notatazala wakho kokwenu, awuthwali kokwenu. Camakho. Endiyithandayo yile uzothini awuthwali kokwenu. Kuba into endiyibonayo ngokulodisile endiyibona kuloDisemba ngokuloDisemba amantombi ayathwala. Ufike umntu ethwele uzibuza hayi mani utshate nini ngokulona undimaze intombi yalapha utheni ngokwenxibe iqhiya emophile njengamazibazana. Ayathwala amantombi, ndiyathemba bavile ngoba. Camakho, yilaa nto ithi ke intombi ayithwali. Ezi zinto ke zike zicake, ufumanise omnye mhlawumbi uyintombi uzele lapha ekhaya, wazala umntana oyindodana, unomama wakhe mos akanamntana apha ekhaya, umntu onomntana ngumama notata. Yes. Athi kavotshomi phaya esitratweni uba hayi sawubhinqa ndithini ndibe lizibazana. You can't be amazibazana lapha eyadini abelabini. Liba linye. Camakho. Camakho Rhandebe. Ingabi khona into ofuna unyathela kuyo engakhange ndiyibuze kule mibuzo yakho? Hayi, andiyiboni into Majola. Ziserayithi zonke kodwa ke ndiye ndithi xa ndithetha abantu uthi umntu azayazi abuze kumntu ongaphambili. Kuthiwa ke ngokwakwantu inyathi ibuzwa kwabaphambili. Uzukwazi uphumelela ebomini. Ingathi ngeke sibuyele embo ngasemva. Ngoba sesixakiwe nje zizinto ezininzi, ufela izinto ezininzi kumakhaya wethu. Yile misebenzi eshwemva. Hayi abakhala siyabulela Rhandebe, siyabulela ngengcebiso ezisinike zona. Camakho, bulela mna ke. Uzibeke lo mbuzo yona sesibuza besikabuzo nethemba ukuthi usisi lo besibuza isithi ucacisela ngenkomo yokukhapha, inkomo yokubuyisa. Camakho. Uvile kahle uzokwazi ukukhapha utatake. Kuba lekuthanza wafuneka ekhaphe utatake bese kukhala utatake wasweleka. Camakho. Ngoke lo mbuzo ezibendini zakhe ndiyathemba ukuthi ziphendulekile. Camakho, ide ithi le nto xa esweleke kudala njengoba kuzosiwa kuye kuthiwe ke endaweni encinci endiyilibeleyo, kuye kuthiwe kusilwa utywala. Obu tywala bebebhunga, akusikwe nje kuyiwe enkomeni nasemveni befini, bebebhunga bekhaya uchazwe laa msebenzi. Kusilwe, emva kusiliwe thethwe endlini nabantu bangoomama bayimosikana, ukhiwe ibhekile yohlala ekhayeni likhaya. That is abantu bangootata abaphana bafana bafana endlu. Bantwana bam, ndinibizela into yoba ngoku ndicela ngedate ethile senzele ubani inkomo yasemveni kwemini nebhokhwe simbuyise angene ngaphakathi. Ngoku sihleli apha kwenzela uba siyavana apha sigqibe uba ngale date sizawukwazi umenzela inkomo yasemveni. Kodwa ulenzile ibhunga Camakho. Ngoke lo msebenzi webhunga wenziwa masithi ngoJanuwari kuba nicela ukuba nizokwenza umsebenzi ngoMatshi.
Camakho. Kaloku le nto niyayithetha mos niyifemeli ihleli phantsi. Nithetha ngedeyithi uba singamenzela mhlawumbi ngoJuni. Sithi sathetha ngoba uJanuwari. Sithi singamenzela nge-April. Okay, siyacinga ngoku okutywala bebhunga singabenza nini nithetha niyifemeli. Hayi uba izinto zirayithi. Singabenza nakule veki zakule weekend benze utywala bebhunga. Benzelwa u-April. Seyazi laa nto. Kodwa kanti ndikhuthaza zona. Ngasibe mhlawumbi 2 weeks before. Kanye ibe inyanga mhlawumbi. Nimenzele ibe niyazi uba kuphela inyanga nambuyisa le. Camakho. Enzela nifike ezifipho sanuka phayana. Uyasilwa. Uyasilwa. Camakho. Kodwa utywala bebhunga butywala bekhaya. Kodwa ke uye uthi mhlawumbi sileza kufike mhlawumbi bentandathu okanye besibhozo. Bazawungena abantu oomelwane abazingazi uzongena bazoba ngamanqindi. Bazawunilinda apha endlini ithethe laa nto engasekutani niyigqibe nibuye nize kum. Besisenza ibhunga singamathile le singorhatele. Kodwa ke sikwazi univimba. Masityeni sonke ndibakhelele. Bazawubulela bangamanqindi bazongqina le nto niyenzileyo kweli khaya. Umqombothi fana phaya ebhungeni ngumqombothi kuyo yonke le nto ngumqombothi qha ezi zinto ziyangenelela. Hayi bokuziye ke ezaa zinto uhambe ngalaa ndlela indala umqombothi lo. Kodwa ndali ke kwabanye abantu bathiwa kuyasonya pha bayikhuphe ivuti lebranti ikhona mos. Kodwa le nto ezawuqala kuzo zonke ezinto yilaa bheki yomqombothi nizayirhabula nonke niyilandeliseke ke ngoku ezifana. Ibe zisipheko ke ngoku. Camakho. Camakho. Itsho kaloku le nto ithi thina uthi ngoku umntu angenanto ezekanye inkosi ufuna usosomcishela uba nam mfo ndipha ekhaya bendithike iibhotile ezimbini. Andazi uba ndiva na. Kanti kaloku ngoku amandla awalingani. And ziyohlukana ezinye. Ezi nkomo othetha ngazo zinkomo ephilisayo. Awuthetha ngenye imini ngenkomo yongenzihlelo. Camakho. Abe kahle Jola ndiyabulela. Hayi ke nizivele. Ndiyathemba ukuthi niyonwabele inkqubo yethu namhlanje. Abafuna ukuthetha noRhadebe nabafuna ukuza bazovumisa bangaza. Camakho. Bazofumana kule namba le namba ibhalwe apha ezantsi. Ningamwhatsappela okanye nifowunele. Nansi ibhalwe kaWhatsApp ibhaliwe nale yomfowunela. Camakho. Umuntu ke uzokuphendula uRhadebe hayi akaphoqi bethunana. Ngaza nizothetha naye. Tim intombi yakwaJola ndithi sobonana kwakhona kwisiqongo esilandelayo. Camakho. Hayi ke nizivele bantu bantsundu. Noko ke uRhadebe uye wayicacisa nodade wava. Ayicacisa nam ndade ndava ngaqonda uba ndivelelwe noko ndiyayazi ndiyakwazi ukuthi uba inkomo ethile yenziwa xa kuthile naxa kuthile naxa kuthile. uRhadebe ke noko uyafumaneka ke kwayena kule nombolo ivele apha phantsi. Uyakwazi ke uqinisa akwazi nonyanga njengoba amagqirha ke njalo njalo esenza izinto zawo. Niyawukwazi umfumana kule namba ivele apha. Masiyivale ke bantu bakuthi mandithi uQamathaza asigcine athumele izidalwa zemimoya zincokole nathi ethongweni izilo zisikhusele. Camakho. Khumbula mzontsundu eli ixesha lelethu.